Ntchito yomwe ati akuti wapanga zakuti, kubweretsa nyimbo pano, ife ndikumati, "Iyayi, mwabweretsa chani?" Kwambiri. Yeah, we need to be proud of our own our original flavor. Trust me, ku Africa kunoko, for the first time we have produced the Amapiano culture, which has taken over the world. Koma ndi mafana ochepa amene anakhala pansi ndikuyika chida ichi, ndikuyika chida ichi, and they produce their own beat. Wanimvesesa? Something original, right? Inetu mafana ajoni aja, mafana aja, ayi. Yeah, obiri majadi trendsetters. Kunokonso we need ma producer athu afike penape, understand the music bwinobwino, tifika patali. Chifukwa kunoko tikanena kuti authentic Malawian music, tandipatseni ma example. Authentic Malawian music, if you're going to fuse your hip hop with manganje, if you're going to fuse your hip hop with gule mina amamenyera Tay Grin muja, if you're going to fuse hip hop ndi mina akumenyera Nthondo wauja yachitumbuka tumbuka, beautiful music. Munimvesesa? Eh. Mwana wina ndikuzadzuka lero manata, "Sinditha Chichewa, sinditha." Ino. How imene Chichewa ndi first language yathu? Singeni inu mungabadwe kuno, mwena kuti English ndi first language yanu. Mkaka yona mwa wa Mmalawi muno unene kuti Let's start the show today. Apapa ti ndi mfano ino akenso amene akuti Zoom K Moyo. Let's watch the song bwinobwino, tione kuti nyimbo yamafuna kuti apange chani. Iwe ndi ineyo tizukute bwinobwino. Tione bobo. Stay there, we'll be back shortly. Zoom J, AK Better Days. Use it, big. Bale wangalimba chima, usadanda, nthawi ikubwera naweza kuti dzayenda, udzakondwa tudzakhala wakumata pomwe udzatiwe ndi wamkuludi. Chauta amapanga njira ino pakati pa madzi, ana ake ndekudutsa sachitika ngozi. Lemba tima iwe, usamakhale ndi tense, nthawi ikubwera udzakhala pa chinyezi. One day udzakhala merchant, one day usayenda pa kapeti, one day udzasekula pa geti, one day udzakugulidwa pa neti. Moyo uno supanganika, mbale wanga, usalile, chiliyonse ndi nthawi yake, nthawi yolila ndiyokondwa, zanziko sungazimvetse, moyo umatha kusintha, amawuya lelo malovalelo, mawandife makumbuza. Timakunga mabe kumacha, one day udzapeza makwacha. Lelo ndiwe mphawi, mawa kumucha, lelo ndiwe kape, mawa chishasha. Usazidelele kuti uzakhala choncho, chuma ulibe, mawa uzakhala nacho. Nyengo zitasinda panga ukuchedwa nkhwazi, ulina madya bwino na mageya anyezi. One day uzakhala merchant, one day uzayenda pakapeti, one day uzasekula pageti, one day uzakokoledwa paneti. Moyo uno supanganika, mbale wanga, usalile, chiliyonse ndi nthawi yake, nthawi yolila ndiyokondwa, zanziko sungazimvetse, moyo umatha kusintha, amawuya lelo malovalelo, mawandife makumbuza. Welcome back, Hit or Miss. Pano pati manena chilungamo chokachokha, chifukwa nyimbo ikafika kuti mufuna kuti muyipititse kunsika, then what? Ikuyenera yokupsa, nyimbo yapamwamba, chifukwa ozamasewera ndi luso ayi. Mayiona to nyimbo. Tiona nyimbo wakukamba za moyo, eti? Moyo. Life. Ndiyankhule ku mbali ya audio. Tatuzeni. Nyimbo iyi, the original track, anapanga ndi Nyasa Gurus. The rhythm yake yonse. Now I don't know. Kuti nyimbo iyi ndi cover kapena si cover. Sinalembedwe kuti ndi cover. Sinalembedwe kuti cover. Olo remake, ayi. Kunena kuti nyimbo iyi iye anati ndi yake. Oh. Ndi zimene zimabweresano mpungwepungwe. Pamawa. Chifukwa mmene tayisera panopa, tingoyerekeza mmodzi wa Nyasa Gurus, Che Kalonda, Black Jack. Ayiona. Ayiona, ndinati atiti mwasewera nyimbo ina yake tu, nyimbo yathu, copyright munthu amene sanatenge copyright kwa ife. Zikukhala bwanji? Ndiye kuti pamenepa papa milandu ikuyambira pati? Pamibawa tsiku lakutira kuti panaseweredwa nyimbo imene tinapanga ifeyo 2004. Inu simunatuze kena kalikonse. Simunatuze kalikonse. Uli kupempha kuti ndikhoza kugwiritsa ntchito. Pamenepo maona. So ukamafuna kutenga nyimbo ya eni yache, umapita ukapempha, kapena anapempha, I don't know. Sitingadziwe. Sitingadziwe. Tsono pamene pa mukuona bwanji audio? Mukuona bwanji audio? Audio mastering and mixing sinateke bwino bwino, but ndi nyimbo yoti atakumvera anthu. Palibe. Komano this guy ndakhala ndikumuyankhulapo from the previous song yake and now there's an improvement. So I'm worried, but I'm not very worried. Chabwino. Sono pa video quality kuti mina anajambulira? Ah, video itu ma close up anyatwa kwambiri. Dzuwa limalowamo. Chimapyerera pang'ono. Mapyerera pang'ono. Kapena amafuna kuonesa terrain kumene kunali siya kuti kuvutika, then kuchita bwino. Kapena amafuna kuonesa terrain iyo. Pamenepo pamakhala nkhani. But all in all, tisaname, ndi video yoti titakuonera. Tsono pamene pa ujeni pa ma lyrics, sitingapite chifukwa sine nyimbo inaimbidwa kale tu. Inaimbidwa kale. Ndipo singapange comment ya. Nyimbo itu inali hit nthawi imene anaimbayo. So when you want to do a remake of a song imene inakhalapo hit, ikuyenera kutani? Po, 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 You must do it better. Wanimvesesa? Kwambiri. So inu muipasa bwa? Let me give him 4 or 5 out of 10. 4 5 pamene po. 4 ish, 5 ish. Pamene kusinakaveko. Ozo unaimve namba imene. Yeah, 4 ish, 5 ish. Leo ngozopita pa ATM kuti tsuno kutenga 5000. Ifuna tenge 4 ish, 5000 ish. All right. Ona. All right, apa tinene kuti let's give him 4 out of 10. Let's just have a flat number. 4, 4 out of out 10. of 10. I could have liked him kumpatsa 5 out of 10 because wapanga improve from the previous music imene amaimba iye. Yes, anamvera kuti anamvesera bwino bwino. Apa Komano, mwakuti, advice yanga yomaliza. What's his name pacha? Zoom K. Zoom K, chonde nyimbo imene ikubwera next time going forward, TNT Sinte producer. Pano sitimayankhula monyengerera, a It's that money making music. You the one that I want to be calling, baby. Give you good loving inside body. Make you happy, make sure you get what you need, my baby. Oh, my number when you need company. This feeling is not even normal, I just don't know why. Your love is the only thing missing. I won't keep it safe. Come my door, come take my love, be there, come my door. Touch and go, just don't touch and go. 'Cause I want you forever. You're my queen, you're the one who hold me down. Yes, I love you forever. Always find a way to cool me down. Cool me down. One, I want you differently. Two, you are the one I need. Three, you are my destiny. Four, you get the best of me. One, I want you differently. Two, you are the one I need. You are my destiny. Four, you get the best of me. I know, I'm take my love, be there, come my door. Touch and go, just don't touch and go. Come my door, come my door. Come take my love, be there, come my door. Touch and go, Yes, it is what it is. Number one show yokayo Malawi imene timaife timawauza mafana kuti work harder, pushani, ndizotheka kuti iweyo ufike pena pake Malawi muno. So kuti ukamayimba tu siku lomwelo uchuka siku lomwelo, ayi. Ife tikufuna mafana chifukwa pena pake ife timatopa ndi kusewera ma artist omweomwewo. Valentine kubwerayi, tikuchita kuziwa kuti yasala pang'ono kufika. Eh. Ndiye tikuziwa kuti timatuluka. Tikuziwa kuti ngati Senti satulusa nyimbo, nditi Rashid atulusa nyimbo. Ngati Rashid satulusa nyimbo, ndiye tikuziwa kuti KOK atulusa nyimbo. Ngati KOK satulusa nyimbo, ndiye tikuziwa kuti Namadingo atulusa nyimbo. Tikufuna no mafana azilowa pamene pa nthawi yawo. Nthawi yawo nditi Asapwekese. mafana angokhala. Ah. Funa panga zomwezomwezo. Mwayiona tu video. Tayiona sono Zeze ameneyo. Zeze. Anayamba kanthawi tikundziwa. Eh, ndi mfano wa bo. Mfano wa ghetto, koma ndi wa mtima wa bo. Tsopano mfano wa ghetto, ngati chinthu kuchifunitsitsa chimatheka. Kuyikapo mtima. Because azeta wachiona chithunzi chachona. Ndikuti ndachiona, umazowa chithunzicho kamaonere, osamaona gesi kuti likuthobwa likuchokera uku. Kumangooneka chithunzi ngati ulipompo. Crispy. Mene tili inu ndife apapa kumangooneka choncho Yeah, kuti itu. mwajambula. Musayankhule za iwe ndi ine chifukwa Chabwino. ife vuto tu ifeyo. Eya. Ndi amayi amene anatiberekawo. Mwayankha bwino. Tinangobadwa oneka bwino. Tithokoze azimayi athu omwe anatibereka. Tinabadwa oneka bwino. Mastina nangoti yayi. Taonani kumusi. Tiye tikwere kuno. Osachepesa. Machine. Iyi umakina. Chabwino, let's get back to business now. Okay, seriously. Yeah. Nyimbo iyi ndi nyimbo yetu itakupita pa channel pa Trace. Ize. Itakulowa pene paliponse. Waona model ali mumu. Model lakuziwa chomwe chikuchitika. Chimene chikuchitika mvideo akuziwa. Sakubalalika. Chimene anauzidwa kuti avale nice wardrobe. Problem ili mapanga. Si birthday ya umwita na kuti tabwera mu video. Birthday ya kutenga zovala zake zimene anamgulira agogo ake akukaronga akubwera nazo mu video. Ali zimene zoza kuti izizi sanagula ndi agogo. Ayi. Ndikuti ndikaoneka. Sizigwira. Sizigwira. Video imafunika timati chani? Tibira pang'ono kumibawa. Pepani. Imafunika creativity kuti kapange chani? Ipange dazzle. Kapa Anthu akamaonera, azitupukusa mutu kuti, anaganiza bwanji mepa. Wamona Zeze? Mene anapangira scene yawo ija ya mu grocers. Mu supermarket akugula komanso akugwira ntchito Akugwira momo. Tsono mboni uja kuzafika mepa chakanda kuti akumvoyera. Storyline yabwino. And you know what? Tisaname. Pa Malawi panopo tikufuna zinthu zisinthe. Kwambiri. Chifukwa choti tatopa ndikukamba nkhani yomweyomweyo. Nkhani ina ndikamba tikabweranso. Zeze tumpase how many? Zeze pamene pa poti tapanga rate video ili kwa ifeyo ili it's very clean. It's a very clean, it's got international feel. Kwambiri. Iya. First ungazo kuti ndiya Malawi. Watipasa feel tu yake. Sungaonzo kuti ndiya ku Malawi. Kuti unati kuone pa channel lo uzingona ngati artist wanyowani tu amene. Komosa zo kuti ayi ndi ana pampanje. Kwambiri. Ini kwa ine Zeze ndimpatse 9 out of 10. 9 out of 10, no problem. Ine zindikutsutsana nawo. Ine ndimafuna 9ish, 10ish. Oh, 9ish, 10ish. Zeze machine zapa mwamba kwambiri. Magina. Straight away, let's get to business. Definitely. Mafana musiye kupanga download ma beat. Ndikubwerezanso. Inuyo musiye kupanga download ma beat. Because palibe iwe tsiku limene ungapange download beat ndikukhala hit. Komanso palibe tsiku lomwe ungapange download beat ndikukhala nayo wekha. Ayi. Ndi nyimbo zambiri, ma instrument ambiri, pomwe makhala kena gesto beat by chaku chaku. Not even just that. That you chaku chaku. Akuti, purchase your purchase. Oh. Iya, kamene kaja. Purchase. Kamene kaja. Ndio maana nyimbo akuti purchase. Akuti chani kuti amene? Chuchika ndi chani? Ndio Sono ena sakuziwa kuti purchase ndi chani. Oh, amangoti patience. Akuti patience. Ayi kakhale momo. Ndoti patience yo. We are moving on, ladies and gentlemen. We are having a good time with DJ Boo in the house. Hit or miss. Let's watch mfano yona against akuti ndufuna hit. Afuna hit. We'll be back. Luchiti. Dufuna hii. Dizavekego from Sanje Ruchiti. Dufuna hit song. Dizaveke mukero kumaso muding dong. Dufuna hit song. Dizaveke mukero kumaso muding dong. Pesa tupa dang, ukawa pesa mustang. Nigga pull up with the gang, yeah, we all about the fame. We pull up in the studio, kuza panga audio, rifeke tupa radio. Paliposero kufika, nyimbo zangu mango veka, mabebu mango tweka, ino mango smart. Paliposero kufika, nyimbo zangu mango veka, mabebu mango tweka. Ino mango smaka, azavela malasi, azavela mayo, azavela amai, azavela bambo, azavela malasi, azavela mayo, azavela amai, azavela bambo. Funa hii, izavekego from Sanje Ruchiti. Dufuna hii, izavekego from Sanje Ruchiti. Dufuna hit song, izaveke mukero kumaso muding dong. Dufuna hit song, izaveke mukero kumaso muding dong. This is the way we can't flow. This is the way we can't flow. Hit or miss zapa mwamba zokazoka. This is Zust ndufuna hit. Funa menya hit. And ichuke Malawi yonse kuchokela kusanja. Dance yake ndi mene. Wasisi wa? Who? Ha. Yes, Zust. Yeah. Now zimeni manina ze. Yes, ufuna hit. But hit doesn't come like that. The hit, you have to work for it. It doesn't come easy. You can't just say copy and paste. Okay, French Montana anapanga chakuti chakuti. Chinaveka bwino. Tina tingo matura chimene chino big apa. Now the good thing about Zust. Ndi mwana mmozi amene amakwanisa trying to put trap, drip, drill. You know, in the Malawian style. Unimvesesa? Ngati wewe ungakwanise lyrical arrangement yako kumabaya baya chichewa chabwino kwambiri yonse. Trust me, you have a future. Chimene akuyenera achose Zust. Aimbe nyimbo imene indi concept ya nyimbo. Unimvesesa? Ngati nyimbo hii it's about thanking my mother. Yeah. Ikale nyimbo thanking my mother. Ababa I see kuti it's a wasted opportunity. Beat ya ball kumana wangwemba ndi ukufuna hit. Iwe uvoena kuti nyimbo imene did every time dedicate your song to something special on this planet. There must be a message in the song. Ngati message in your song ikunena kuti ine ndine panza. Wanimvesesa? Panza basi. Isivaja? Isivaja choncho. Ngati kunena kuti ine ndine dolo. Concept yake should be centered around being dolo. Nothing else. So even the video, yes. My visuals are tikamaona. Zizigwirizana. So pano apapa achimwenewa. Ndi munthu mmodzi wa nzeru. Komano nzeru angufuna zoti zithere kuti ndikufuna hit. Ayi. Don't waste time. Apapa tidakamba ipe nyimbo yoti mfana wamenya nyimbo ya bo. Chifukwa I'll give you an example. Woza nena kuti ndikufuna hit. Chifukwa choti ukufuna hit. Aye. Quest gave us a hit. Moto. Bas. Ndi nyimbo yokoma. From the word go. Imaziyankhulira yoka. Yes. Send the concept kuti akumati sala mmashow. Koma ife pamene tafika timayatsa chani? Moto. Fire bas. Fire. Now Zust, you're a good artist. Sorry, koma ndiyankhula chonchi. Be serious. And amene amaonera nyimbo zanu ndi anthu they want to appreciate you on a daily basis. Nyimbo tikayionera koyamba tizionera kachiwiri. Mazuwa nyimbo Chifukwa nyimbo zambiri mukati muone nyimbo, pali nyimbo za old school ndi pali new school. It's rare. It's rare. It's a catch. I don't know in a percentage yake yotani. Kupezeka kuti nyimbo yoti it's old, it's new school. Eka after chaka inu nkumaifuna kumaimverabe. Pamene akupoyera mafana. Old school timvera. Pali nyimbo zoti amamuyambirire niyeni ya blacks. Pano mkhozo kwambiri. Ndipo mkuzwa ma lyrics source. Kwambiri. Sono pali mafana like kuti nda new school akumamenya nyimbo ikumakhala di hit mwinaso zaka kumapita for nyimbo iyi janeka po mtima. Kwambiri. Sinali zoti okay tangogweramo lero. Images zimatenga nthawi. And now generation imene yabwera ya ma artist. They want trap, they want hip hop yao. There is no problem. Kumano cook it, and when it's ripe and ready, bring it here. Out of 10 mumpasaba. Out of 10 amene timpatsa, I think ndipite ku 6ish. Bazi khale choncho 6. Akukonda ndi 6. Zuzu, you're a good artist, just top notch sound. Zikhale zapamwamba, muzapange zinthu zoyesezera. Manimveza hit or miss. Nyimbo ndi hit kapena ndi miss. Kapena kuti muchicho tinoti yakoma kapena yabowa. Bas. Kapena timati chani? Wanyika. Wapara. Wapara. Yeah. Paruresto. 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 Hit or miss, we're having a good time. We're moving on the program. Tremor. Ndifuna tionere bwinobwino video imene mutuze maganizo anu. Inuyo kumene ndikuziwa kuti pena mmatha kutsutsana nafe palibe vuto. Mmene mwaonera inunso ndi anthu oganiza bwino kwambiri. Mmaganiza sharp. Hit or miss. Tremor will be back shortly. J94. You make my mind loose, you're my energy. You recharge my strength, you're my energy. When I'm weak, you're the only remedy. You complete my life, you're the centerpiece. Iwe taulula chinsensi chako kweni kwenu nasamba party. Lake Malawi kapena Lake Chiuta, mwina Lake Tanganyika ukama semikiza zote ndiwe wine zomwe ndi mafilas zenye zenye za mufili mwine vanvika umamaliza ntunda umafika Sekalidwela kwa surrender. From January to December, you keep it real, you're not pretender. Upanga zaife my fish to chilemba. You make my mind loose, you're my Hennessy. You recharge my strength, you're my energy. When I'm weak, you're the only remedy. You complete my life, you're the centerpiece. Baby, want it. Baby, want it. Baby, want it. She's a full package, si wapa marketi, alibeta meji. Aye, nice and clear. Sapanga chidule, no pakala pakala kupala sangati gule. Ay, so honest, nice and truly. Ay, original galagaza gandule. Ay, sakali dwela kwa I surrender. From January to December, you keep it real, you're not pretender. Upanga zaife my fish to dilemma. You make my mind loose, you're my Hennessy. You recharge my strength, you're my energy. When I'm weak, you're the only remedy. You complete my life, you're the centerpiece. Baby, Wani. Baby, Wani. Baby, Wani. Wani, baby, Wani. Baby, Wani. Baby, Wani. Wani, Dolola. Zapamwamba kwambiri, beautiful stuff. Show yokayo imene peti mayesetsa kwambiri kuti maimbidwe luso lipite patali mdziko munomo. And ifeyo timanena chilungamo kuti zinthu zitheke, Zitheke chonchi kukuwongolerani ena simutha kusangalala nazo, koma ife cholinga chathu pano panjoti luso lipite patali. Tremor. Yeah. So nyimbo imene ino mwaiona bwanji? Ndiona kuti pena pake mene timayionera mwadandaulo, munali dandaulo limodzi. Nendi dandaulo limodzi. Tandiuzeni dandaulo lanu, mwina ndisaka kudziwa. Beautiful audio, nyimbo yokoma from the word go, lyrical arrangement yapamwamba, timati clear cut, Mbamba. nice and crispy. Yes. Koma there is one issue, one problem. Tremor, zona nyimbo yokoma chonchi, zona 2 minutes nyimbo oi kungolawisa ai chinthu chikoma muchongoti ayi basi. We want artist akabwera ndi nyimbo ngati imeneyi from 2 minutes pamene imatha nyimbo iyi amene kuyikapo solo kena kake basi solo yaitali yabwino yoti mpushe mpaka nakufika itipushe papa at least akadakatipatsa 3 minutes, 3 and a half. At least 3 minutes ikwana. How come aZimbabwe amatipatsa nyimbo ya 6 minutes, 9 minutes? How come aKongo amatipatsa nyimbo ya 7 minutes, 8 minutes, 15 minutes? How? Nyimbo imodzi. Which means artist anakonzekera kuti anthu amve zimene zinalimo mkatini. Atrema nyimbo yaifokera kumapeto kapena amaiopa. Koma chomwe achita cha mphamvu. Iyi ndi nyimbo chomwe achita cha mphamvu. Video yabwino anatenga simple model. Sono mukuona. Munimvezeza? Chinthu chomwe chimalakwidwa amalakwisa ndicho kuti amatenga anthu ambiri amati atitenge wino wake kuoneka mwina mwake. Iya anakutengerani ka simple wa short hair. Iya. Amaenda tsosa timoti hai tidakatenga abale anu aja. Iya iyi. Mudakaona twerking gwiju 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 inu. Mugwesa tuma grass apa. Iya sinaseke nawo. Sinaseke mwano. Aya so apa tikukhala chete. Musanseke mbale wanu. Tikukhala chete. Chabwino pamene papa atrema mwapatsa zingati? Tremor, I could have given him 9 out of 10. Uyu ndi artist wokwana. Ndi artist wozo zimene akufuna. Yes. Uyu pa market apa wadza. Wafika basa ali mu system panopa. And we want him kuti to give us more. Shuka apa watipalamula kwambiri. Zomati yes ayi. Nyimbo yokoma kwambiri. Nyimbo yokoma chonje kuti pasa 2 minutes why? Adi ayi mubwere ati mubwere so next time. Njiko yake ni manena kuti ifeyo amatipasa amatisira chinchito oyimbawa. Kuti tizingoimba ma artist omwewo iwo mene abwera chonje mu azingotira kuisa twe ndikutisiya ari basi. Timafuna nyimbo complete from 2 minutes ndipo mene umadakaonetsano funa nyimbo ya ilikwane tikhale satisfied kuti basi. Koma ya komosa ndi nyimbo ije kumata mu video muona simplicity not too much. Iye pamene anaima paja kuma no beautiful video man. Tremor video. From me ine sinimuomba manja chisawawa koma chibwana musiye musatiyese. Amalawi wama kukondani akakulandirani they need concept ya nyatwa yaitali yabwino. Mukachitando zabwino muchiteze zoti Amalawi so asangalale. Hey. Mukozochita zabwino koma Amalawi so asangalale. Kuti nyanya lile chinyimbo. Tatenga ni zimene. Ife tisadandaule nso mene tadandaulira. Ayi mudandaula. Ngotera wisa ayi. Tremor, honestly from me, I'm giving you 7 out of 10. You could have gone to 9 out of 10. Trust me, you and the artist wokwana komano be serious. Pena ndi madandaula ma producer. Producers ya bwanji nyimbo ikuturuka chonje. Anakanena kuti ase nyimbo ili bo. Tatiye tingonjeza. Mimi mwana kuti tionjezere solo. Yes. Yes. Sizotenga nthawi ya. Ayi chimene chachitika pa ndi chibwana kwambiri nyimbo yabwino iyi. Basi. Kapena video anamenya ngati 2 minutes yako. Ndakwiya kwambiri. Ndimakwiya atu. Iya musakwiye kwambiri. Famu kwakwiya kwambiri. Ndigwire ndiye ndisakwiye. No, we are moving on. We're having a good time, ladies and gentlemen. A hit or miss. Program yake ndi imene iyi. Cholinga chathu ndikukuwongolерani ma artist. Ena zinthu simusangalala nazo komano tikuziya kuti munakalowa mu studio nokha, ndirama mwalipira nokha, video mwajambulaso nokha, koma ife tilipo ngati ma linesman timayima chonzi kumaonera mpira. Mwati offside. Offside mwakuti iweyo tu udakatere udakachinya zimene tikupanga pano. Moving on to the program, ladies and gentlemen, I want you to enjoy this song, Trap C. Tiye tuonere bwino bwino. Mutuzenzo maganizo anu. We'll be back shortly. Zitingavana, hey! Anandisiya ndikufuna ndimusiye. Iliwa izo zilopo? Ayi shabu la muntu. Tilipole. Kwambiri, kwambiri. Titapangeso. Asetabe. Ndiimbeka mkazi wake. Kumalo session suna maliza. Aita mudikani waona mwimbeka mkazi wake. Daonga. Ya video inayewa. Anga. Ah, okay. Wow. Hello. Hello. Hi, nasi. Mukana bwa wani. Abo ndibondeka. Makaya kwa chichi. Amuna genu. Mumvera. Chibe. Elsa. Baby, usinipanga vario. Akaza kenu. Baby, umaziwa love you. Akaza kenu. Paka kunijera school fees. Kuniketa blue tiki. Yeti kumanaliti. Amuna kenu. Baby, ndikaile cha 10. Akaza kenu. Baby, ndifuna yako saluni. Akaza kenu. Inu mweleko kwatu inu. Amuna kenu. Chakumawa siku makalantu. Amuna kenu. Ati nkazi oti mutusumaganiza kazi ongokhala ulibe sochochita kumabasi daily kufuna udye pizza wakanda ting that tani wakunamiza. Amuna akenuyo ongodikila mubete nde chujungandivuke mpete mungofuna ndizo zi people in the hete komatu wose usanipate kwete. Kodi sunamve kuti ndine chibe le ke lo palibe nkazi amene ine angandiike maye se lo. Babe, usinipanga vario. Akaza kenuyo. Baby, umaziwa love you. Akaza kenuyo. Paka kunijera school fees. Kuniketa blue tiki. Yeti kumanaliti. Amuna kenuyo. Baby, ndikaile cha 10. Akaza kenuyo. Baby, ndifuna yako saluni. Akaza kenuyo. Inu mweleko kwatu inu. Amuna kenuyo. Chakumawa siku makalantu. Amuna kenuyo. Akazi alipo sisa inu yozi. Inu ongo pempa kito ndipafoni. Wala sotu akazi akufozi. Ama hasa samapanga maluzi. Amuna akenuyo ongo dikila mubete nde chujungandivuke mpete mungofuna ndizo zi people in the hete komatu wose usanipate kwete. Of course, they are representative with the galis. Koma hizi sinapange practice. Wakanda ting this. Akasi ndiamini koma sapanga hizi. Baby, usinipanga vario. Akaza kenuyo. Baby, umaziwa love you. Akaza kenuyo. Paka kunijera school fees. Kuniketa blue tiki. Yeti kumanaliti. Amuna kenuyo. Baby, ndikaile cha 10. Akaza kenuyo. Baby, ndifuna yako saluni. Akaza kenuyo. Inu mweleko kwatu inu. Amuna kenuyo. Chakumawa siku makalantu. Amuna kenuyo. Baby, usinipanga vario. Akaza kenuyo. Baby, umaziwa love you. Akaza kenuyo. Paka kunijera school fees. Kuniketa blue tiki. Yeti kumanaliti. Amuna kenuyo. Baby, ndikaile cha 10. Akaza kenuyo. Baby, ndifuna yako saluni. Akaza kenuyo. Inu mweleko kwatu inu. Amuna kenuyo. Chakumawa siku makalantu. Amuna kenuyo. Hilo means power zapa mwamba kwambiri. Trap C. Yeah. Waona? Imene ndikupatseni ulemu bwanji inuyo. Imene yo yamwe. Mwaona bwa? Imene yo nsaname. Umazuwa nyimbo ukamaonera. Audio ija ndi video nkumapanga connect. Yes. Kupanga connect brain mwako kwambiri. Iyo ndikumangoonera. Chimwe chimandidabwisa kwambiri. There is a lot of suspense in this video. Even in this audio because mina malowera namo. Okay. I don't like using the word collabo. Easy collabo. Kumano it's a duet. Yeah. Unimvesesa? Nkazi ya maziwa zimene amafuna tapange. Timed. Just after uyu akangomaliza, uyu amalowa. And inali seamless, kanga ndi munthu mmodzi. Not just the seamless part, komano anali ndi rhythm. Umaziwa atsikana achonchi amasowa amene ali ndi lyrical content yachonchi, I mean lyrical arrangement, and mmene akubwerera guy vibe yake iti. And ndi nyimboyo zikuvaya limodzi. Not just that, komano olo mu video yomwe she was comfortable. Chimene chimatisowa kwambiri kumalawi kunoko is nyimbo za madansi ngati awa. Pena timangoyamba nyimbo yoseziwa kuti ikuloweka kuti, koma waona apapo. You see what they've done. Nyimbo iyi ukumamvera umodzi ndiye ku Malawi. Do you understand that thing? Okay, muli ma elements ama piano. It's fine. Definitely. It's fine. They didn't overdo it. It's fine. Koma ndiye ku Malawi. Kwambiri. You can actually appreciate, well, okay, this is a Malawian song. Beautiful. Iye saname. Olo mkazi yo video amaoneka kuti amaziwa zimene amapanga, adawa amaziwa zimene amapanga. And I'm very comfortable. The thing is, umawashuta video munthu uzikhala comfortable on the video kuti ndineyo artist. Zimene zidatuluke apapa nditatulukenso ndineyo. Ndi osamayesa. Aye. Don't be scared of the camera here. Aye. Be comfortable. Nkhani yake ndimeneyo. Nyimbo imeneyi sitipangaso za maishi. Ayi, za maishi sitipanga. Apatseni, apatseni. Ngwapase? Apatseni. This song I give it a 10. 10 out of 10? Zona? Tipatsa 10. Chifukwa 10-ish kapena 10? Ayi, imene si ish. Imene ndi 10. 10 bar. Ah, malume. Mukuziwa nyimbo tapanga nayo connect. Mmene mwenene muje ifeyo oona kuti nyimbo ikhala bwanji, kandi yabwino, kandi yotani, legal content zonse. Taipanga analyze nona kuti nyimbo iyi you can actually connect with it. Kwambiri. Because we see they're trying to do what timati chani, club banger. Yeah, kaya. So chimene chocho chapangidwa achieve. Madansi onse akuchita kumveka kuti apapa munthu weyo suzimangika ayi. Iniyo nyimbo iyi kuimvera pena pake. Indivina. Iniyo sapanga mutu chonchi. Ayi. Ayi, inu Yeah. Ayi, inu Ine mukundiziwa. Munayambana nawo china Ine chake. mukundiziwa. Yeah. Mukundiziwa. Kumbo hivyo uzipanga mutu chonchi. Amuna ake niyo. That's okay. Ah, okay. It's catchy. And that's what you want, that's something to get stuck in your head. Eh? Kwambiri. Yeah. 10 out of 10, iwetu ya the man of the day. Fika bu amamana. Sangangokupatsa iwe. You know what I mean? But anyway, it is what it is, number one. Nyimbo imene ikubwerayi, imene ita natifeyo tikhale mbuli. Komano bledza bledza amene akhala pa machine, mfana ameneyo nditu aponye nyimbo ati ali ndi nyimbo yake ya pamtima imene wapeza kaya artist wake kaya wakuti wakuti. Then oti ife, because today I was supposed to play music from Chitipa. Sinisewera. Sibera, yeah. Yes. I got a lot of music from Sanje. Komano ndangozika kuti wiki ya mawa ndifungire tu chilichonse. Nthawi ndi yambiri. Nthawi ndi yambiri. Yes, pange Koma osadandaula. Yeah. Because panopa sitimasera nyimbo za Blantyre zokha. Ayi. I got artists from all the way from Chitipa. Komano trust me, my guy ku Chitipa, thank you so much for sending music, and wiki ya mawa tikauti zonse zipanyatwa kuli maguy ena akenso from Mzuzu. Nyimbo zikutipeza. Zidakafikabe. Zikufika. 10 out of 10 ndimene bledza bledza put vunga nyimbo ase yo makwana nyimbo imene ndi yako. Yo, hustle effects. You better know that you're bad and you got you see I'm boy. You better know that you're bad and you got you see I'm boy. I gotta say something long time we be lani. I gotta say something long time good money. Whether I'm down, whether I'm weak, I'm gonna follow you. Whether I'm down, whether I'm weak, I'm gonna follow you. When I wake up, when I'm strong, I'm gonna sing for you. When I wake up, when I'm strong, I'm gonna follow you. It doesn't matter where I'm coming, love. It doesn't matter what I'm going through. It doesn't matter, Nzabindulanji. It doesn't matter, coming from. He said it doesn't matter. Kulumundilande chuma. He said it doesn't matter. Kulumundilande nkasi. He said it doesn't matter. Kale mundi chonse mpingo. He said it doesn't matter. Mkale ndilibe chakudya. He said it doesn't matter. Mkale ndiliwodwala. He said it doesn't matter. Mkale ndilibe my parents. He said it doesn't matter. Mkale ndilibe chuma. It doesn't matter where I'm coming from. It doesn't matter what I'm going through. It doesn't matter nzabindulanji. It doesn't matter ndidusanji. Takudama, takuyimbi, mphamvu zonse. Takudama, takuyimbi, nyengo zanga zonse. Takudama, takuyimbi, mphamvu zanga zonse. Takudama, takuyimbi, nyengo zanga zonse. Doesn't matter where I'm coming from. Doesn't matter what I'm going through. Doesn't matter nzabindulanji. Doesn't matter ndidusanji. Doesn't matter where I'm coming from. Doesn't matter what I'm going through. Doesn't matter nzabindulanji. Doesn't matter. Hit or Miss number 1 zapamwamba zokazoka. Nyimbo zimene timabweretsa pamaso pano timafuna kuti inuyo muonetsetse kuti ayi anthu anaganiza ka iwo anaganiza motani, koma ifeyo timanena chilungamo chokachoka. Oboza kugwira ntchito. Ndi ntchito kaya. Sitimabisa. Chifukwa cha experience ya inu ndi ine, nchifukwa chake mibawa inalola kuti tiyime pano tiyankhule za music. Sindingayankhule music yomwe sindimata. Ayi. Olo ndi pang'ono simungangodzuka lero. Ayi. Ndikumati ndikapange criticize nyimbo yakuti yakuti. Ine sindingapezeke ineyo kuti lero ndikufuna ndiyambe kuti ndilimbane ndi mphocha kaza ndipange sports. Ayi, zosatheka. Ndiye boza limenelo. Iya. Muziti chani? Ndiziti cha. Zimene timaziwa ndiziti? Ndi zimenezi. Mwaona tu anyamatawa. Beautiful video yabwera ndi vintage style. Koma chimene chandidabwiza kwambiri mu video iyi, it's a gospel track. So this is a gospel track. Gospel track koma no yajambulidwa in a vintage style. Chimene chandidabwiza kwambiri mu gospel track. Ine ndimayembekezera anthu akulowa mu church. Iye mu church ine, amvano chonchi. Koma no, surprisingly apanga twist in a vintage style. And chimene chandipatsa chidwi kwambiri. Lyrical arrangement. Zimene zimayimbidwa zija ndi zimene mene ajambuliramo. Pena ndinanena kuti anthu ajambula bwanji. Koma no, concept ya video imayena kuti izikhala chonchi kuti anthu aziti chani. Yetu. Tunanena kuti chani, tinati tiberapo ngono kumibawa. Kwambiri creativity yoti izipanga chani. Dazzle. Zimene zachitika mu video. Anthu akamuona video azilipo kuti amaganiza chani. Maganiza chani kuti. But still they are appreciating the video. Kwambiri. Kwambiri ineyo ndisaname. Anyamata agwira ntchito yabwino. And tisamane ayi. Ayi. So no inuyo out of 10. Mwavungira bwanji mimi. No, let's give them 8 out of 10 straight away. 8 out of 10, 8 out of 10. Let's go. I like it. All right, 8 so out of 10. Ine ndinetse panopa kuti tinalandira nyimbo zambiri kuchoka ku Chitipa, Nkhotakota, Mzuzu. Yes, beautiful music. Musadandaule, wiki ya mawa inuyo you're going to be first priority. Nyimbo zochokera mtali zimafunika kuti zipase nthawi. So pano inu musadandaule, program iyi ndi yanu. Inuyo ngati mwalimba mtima kuchoka ku Chitipa kwenda kuti aditi kasewere ni nyimbo ipa hit or miss. Ndiye tinaonza anazipopa kuti nyimbo ndi yabwino. Anadziwa kuti nyimbo imene anthu akaonera. Basi. Sipakhala mistake. Basi. Malume inuyo ndine tinyamuke bwa. Titero eti? Anthu akafuna kutumiza nyimbo atumize ku mibawacontent@gmail.com. Zonse zifikira kumeneko. Zonse zifikira kumenekoko. Ngati mungakumane ndi abu mtawuni, apatseni nyimbo, iye share it. Mukakumana ndi asupa, asupa apatseni nyimbo. Ife sife mafana amatama, ife ozichepesa kwambiri. Komanso kumapeza presenter woti azita kukumasukirani ndikukuwuzani kuti video isi yabwino, apa pangani chonchi, ndi zosowa. Tisapange zosangalatsana kuti ati kuti timaziwana nawo ndi amwe mwamenya bwino kuti pamenepo iya. Hit or miss yokha basi. Ulemu wanu malume. Tithokoze inu. Nithokoze kwambiri ya. Mukuoneka athanze simufaliro kapena mawa. Inu bwa? Mulipobe 100 years. Tikumana mawa. Mamawa. Zikoma kwambiri, nathokoza kwambiri munalipompo. Ifeyo ntchito yathu ndi imene ipena sitinakusangalatseni pepani, koma inali ntchito. Hit or Miss ndiyo program yake. Mukafuna kutumiza nyimbo, mibawacontent@gmail.com. Zapamwamba zokhazokha pa makina pamene papa tinali naye Bledza. Zapamwamba kwambiri. Tinali ndonso ndi mtsikana wokongola kwambiri wa magogoros. Magogoros maziwa? Magogolo. Magogoros. Yeah. Bethia. Yeah. Mtsikana oneka nyato kwambiri. Anali pa makamera pamene. Ati ayi. Kuti tiziwoneke bwa mtsikana wosapoda. Amadusa zopoda zonse mulimbi. Kanacholo. Ulemu wanu. Thank you so much for having a good time watching your favorite TV, Mibawa Television. This was Hit or Miss. Enjoy the rest of the programs. It is what it is.